الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. من أسباب الخشوع في الصلاة. Ламазехь волуш Делах кхерар хуьлуьйтур долуш долчу бахьанашах. حسن الاستعداد للصلاة. Ламазан дика кечам бар, ламазан дӀахӀуттучу хенахь ламазан тӀе ойла яхийтина а волуш дика кечам бар. الطمأنينة وعدم الإسراع. Ламазехь тем бар, ламазехь ламаз сиха ца дар. تدبر الآيات المقروءة. Доьшуш долчу аяташна ойла яр а. التفكر في عظمة الخالق سبحانه. АллахӀан сийлаллина ойла яр ша ламазехь волуш. النظر إلى موضع السجود. Сужуд деш йолчу метте хьажар. عدم الالتفات ورفع البصر. ДӀай-схьай ца хьежар а. ورفع البصر. ТӀаккха стигала хьал ца хьежар. أن يعلم أن الله تعالى قبل وجهه يجيبه في صلاته ويناجيه. Цунна хаар АллахӀ Дала, ламазехь волуш АллахӀ цунна дуьхьал хилар, цо доьхуш долчунна жоп луш, цуьнца къамел деш АллахӀ хилар, и хаа деза цунна. ترتيل القرآن وتحسين الصوت به. Къуръан дика дешар, нийса дешар а, Къуръан доьшучу хенахь аз хаздар а. إزالة ما يشغل عن الصلاة. Ламазехь хьо гӀопал веш, хьо дӀахьовзор волуш долу хӀума дӀадаккхар, масалан, уллехь вахьийлина телефон хуьлийла, я суьрташ хуьлийла, пена тӀетоьхна хуьлийла иза муьлхха а хьо ламаз дечу хенахь, хьан тидам тӀебохуьйтур болуш, ламаз тӀера хьан ойла дӀайоккхур йолуш йолу хӀума ахь дӀадаккхар. ألا يصلي وقد غلبه النعاس أو هو حاقن. Ткъа ламаз ца дар нагахь санна чӀогӀа наб йогӀуш валахь, я араваха гӀуллакх долуш валахь. Жима дӀатевжина, я шен гӀуллакх кхочушдина, цул тӀаьхьа и ламаз цо дичхьана. ХӀунда аьлча чӀогӀа наб йогӀуш хилчи, хушуӀ стеган дӀадоккхуш хӀуманах ду иза. Я ара гӀуллакх хилчи, стаг сихвой, ламаз сиха до цо, иза хушуӀ ламазехь долу дӀадоккхуш ду иза. ХушуӀ Делах кхерар, оьрсийн маттахь аьлча, смиренность ю иза. Ткъа и бахьанаш лелийча стага, إن شاء الله تعالى, ламазехь хушуӀ хир ду цуьнгахь. والحمد لله رب العالمين.